Oh, tinggal tekan aja tombol on off-nya di belakang ini. Tinggal dicas doang tuh. Multifungsi banget tuh. Oh, buat potong rambut, potong godek, potong jenggot, dan buat potong bulu juga bisa. Tuh, ini keren tuh ya tuh. Tuh, harganya tinggal cek ya di keranjang sebelah kiri ya tuh. Ini banyak ini apa butuhnya ya. Ayo jadi nggak tuh, tangga Nah, gitu. Oh, ini pakai sepatu ya. Kalau nggak pakai sepatu kita tes ya. Gitu.